much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankamuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you'll get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. Is the best. Abusia for ene adofonom. Mema obibia akwaba ede eba Too Much GH so. Gano wahala jumedie ena ebre asose musomfo muniaba ekuyesi kapa ena so mede baba soma amamunim se mejime adwase da na chese ensemwa ekochi ekobreman ena mede eba ababa besomo na wonsuso awo fie wo adwaso bebi awo bianom se de ensem no ebekọ no wonsuso atimi akere wadwen ede afa eye ehone ya pensem ni nyina ne pomesi besan se baby ade da no se wanfa anto a efri eto na abusuafo ye bora eye ensem no emunum na nsentem nyoma bebre ekoso ewo ye manga na mu a dodo na dwen ho a wo mo ente eye ase ye hye abato etu ewie ne kinim senke ya to ewie asundue kwan so a eno no na susu ewie ekire no demonstrations ene ebiemu nsoso na ye protester ekoso no eye adults no ye nufri wakrampa na obehu na ene market we ya hye ade achi a market we nso eda ho na chese ekwakwye enioma bi a wo modwen ho a yente eye ase na abusuafo enumu na ene dayi chese charter akoso ewo NDC grassroots for ehonom etimi ababeto eye abonten ama ye hunu se de ekono anase de ye hunu wo manmu enye wo bia se wo mo na eye na wo mo enchemu na according to eye the chart no wo mo eye saneoma we se ne ebe ya dodo na ebe hunu se wo mo ni ayeden abrem enu nti wo mayo madun so mbe start ahihye eye filling stations ebiem nso so eye municipal assemblies na toll booths na ebiem nso so no market side na senso so the market yete ye na kantamantom na no memenda nso so na chese ye connection nso so de ede ne ho ababa baji eye ensem no emu na abusuafo enyoma we ya ekwoso na se de esisie ewo ye mayi emu ne de ababe ka ho achese chiremu an chese eye NDC for womo ena eye ehyaase a womo di sadwuma na no nti amamato ensa ede afra apostle Ajeman Prempe a oda the Bible Church of God Serving the Word in Kranka so Tuba Junction so one for na dwentwa wofa ensem yi ho embra ememetu eye eja intisa wonso so wo hweme na wutie me enso so anania ekoso no adwentwe bia wo no wonso so atimi de aba beto eye eja so ede amaye na wo wonsem bisa bia wo busa nso so a apostle wa hasenya miama ninimde no wo no so so ede eno ho ebeyi eye ano amaye nso akone pepepe entina ye bo era semwa enesa apostle memo akwaba ya me de apostle bibi aboko de awurade adom nyankopon edo nimu agbo nti me ho ye pa the Krista say asafo ma obi a ho ye nyankopon adom na kwa obi a boni bi enifi na won so ho te say nyame adom me ho ye yo awurade ase god kakra bi na pese enchi ye na so ko no de o se ono akoye mframa bi o mo akọ ne be itimi fa ni pa ho atini time okay ndi so ho den already amen why Mati na apostle enyoma ekoso ne chese de ababeto eye abontin yi say de wo mayo imagine say wo mo ehye eye filling stations omo be hye market omo be hye municipal assembly say de be ye be hunu say wo mani abre ana say de be ye be hunu say womo ehia eye atentene ne de na betimi aka fa ho eye ne kwan so ano no yo akuya edika no nyame nhira nda wasenso say ana no pay odimi aba mo fidi kesi so afenso ahwefo cheche obia nyame moa mo no tambia mra Too Much GH na mo mehwe de yakoso afenso cameraman Jamaica ani engineer asante yamisha ompa face director adwumawura yankopon emana ho de onyi nkyere nhyira me ntimi kan yi me hu dwiri me wanwa mo she filling station mo she
market and some other places. And in the na chese and the motion Ghana precoin. Was Ocean Filling Station a petrol no cry. Petrol si ja tomwa asamaba. Adan be fia ho ni patumu nyina abeshi. It is all situation me am ye mu ne important places like this. Wo si no wo say no because say what aba ama wo lusu. What aba ama wakasa ye wiawo. Na wo mfa nkokoto say dey kan me kwan so no wo so de kokot. Na say wo mfa nkokoto na wo hyehye niema wo hye no so na tre na say na wo hye niema nyina wie na wo hye Ghana nyina so kan ho na wo bedi hina atwe ne akwaduo ne mwansane eni nyiai na wo bedi so hina na say nipa eni be wa hye nyina o na ho na akodi ni so hene o ade bi wa nipa bi ya eno say why onyere ho se we konto ayi abaye tuyi ya to ya wie si esisi ukwa more time ahead emre bebre yo ho so hu Chelsea ankoya plan foforo so enye ade aye ntokwa enye ejahihie enye ayi adeboni bia asundwe mu no fa ansem no court di na court ni wasem ma o odi wasem ma na sa anye ya mawa o de transe enye hwe enchenche wona afi say the penfo kan no o di ase okay similar thing happen 4 years ago 8 years ago ana mbo and this more power no ye to aba mo wini MPP for say mo wiem MPP for say mo wiem and so ko ye pentem ni sem bebre later on ma case no so court sometime and a court di asem di hwehwe mu a ekodu be about 7 months and a court say the omudi aba no enim enti ombo NPP for asem no etugu ama mo tra konya no so mo tra konya so mfie nan and this aba say ya na say mo say NPP for so wie mu a say ye ensuo ye no awi aso ye etimi ye edi won to banu kokko wo kunkum nipo wo senko voja pade o wo senko voja pade zenko vozi gashi because store there most at times no they discover stop wo na aye tire no na bia bank on their call and na be kra na company on iri adwuma no ade ye chobe discount on mi ban kokko on mi ban kokko bank na police can stop wo a no de amano so eno ashi ebi esika be billions millions egu ho udi ja to machine wo hye ye no ye de akonya na ma en semoni na sabi NDC grass roof for muye edi ye be tani akonya na ma na debi ye va mamo na wo ye nsa na ye se na do ene NPP for no apusu wo mo ananso mo suo bibi no mo se amu fa akonya no ana so mo yes I said de be on be hu se wo mani abre so ani bre a ani bre nsoja wo ani bre nsoja so nsoja wo ye de say tumi na ope enti na wo yes enti so yes ade a enne je na NPP for say munya mo fa akonya no na munya ade mo ye pa mo twa no nye no an se ma che no kre no mu dan mo na mo ho nto ene ko yanso nya de o mbeda ne amamu ne adane amamu chana because ya nya leti wo mu se wo mu na obedi ye sonfie na ewe animu edi de emu ye ne de ehu ni mfaso so na ne Ghana no ye nkasa nkyere nipa ye ntu nipa fo de obi apɛ ene wo ye nyame asɛm ho no a ye se ye ntie se nipa tie nyame asɛm edi aye adwuma a enka Ghana ka ye mere sei na mo ye ntie wo de tie asɛm bi awurade aka wa sei okay Isaiah chapter 1 verse 2 to 5 no awurade asɛm ni be se me kenkan na ayi ahefo ne atiefo wo mote asɛm bi o Isaiah 1 2 to 5 osi musu osuru muntie na asase enya aso na awurade kasa maye mama wonyini mama wonso na omo de wabɔ me soko na ntwe enim ni wura na afunumu enim ni wura edidi laka
na Israel de onime me man eni ntiase oh oman ni adeboneyefo oman a wo ma so de ye duro amumuyefo asefo ema wapro wagya urade wabu Israel kronkron no enimitia utu aso kaya azara no bo hu say yes nyame ani abre no maso wase abo na ntwe kura onimini wura abo funu mu nimini wura de daka emwo ni me say wo de otupie na krama bi wo ni na tupie wo no ma wo vi abontene ba na krama obeshi akwan no kre wo zo ni na mo sa wo na ohwe wo ko jam wo ko wura wo dem no do abumbo anu ho no ohwe gate na ma oni ba wo tupie ba so the same thing o ye no krama wura no onimini wura na ntwe onimini wura wase me man ni pa me yakopɔ ma bom onime me man ni ntiase Ghana ye ni ntiase so say asaba na be ka che sankofi mo mojai wase say ni pe wo wiase ya pro ya dani mu yo wase bo ye na nanom nyina tete nyina sa since 1992 we started democracy sa e beto ba be wie bia aje kire no yan to abawie ma yan kan se obi akara no to aye din da jise penten to kwasam ni muja kaguo ni nipa bi muja egu nipa wu oh ese japade no ni adade anse na che bedo ananka adwo bre ne se na me se wo kan ne se ni penten se abo na ntwe kura woni ni wura abo mpo woni ni master otie ni master kama tie ni master eni ba ne se ni tie yankopon owo kan obi say me minister we director me manager me managing director ene o fanya me asem nya eduma no ene fa so be na wo so unim de enu nyansa wo nyina ne nyansa be ne wom so edi ade obo ya no nyango boya na ene ya okay se nipa entumi ntie nu o je o ka so se mu muwofo asefo e ma ya pro se de ya pro Ema ya say na buo kura ni master na unipa wuni mu yankopon na utie mu a anzaso be na wo so wo wiase a onyame ode na tie nyi no no wonyinsa o yafunu wo mo jato da ho no na ye sa de no wodo be wiase du ko school akra ko duru ba bi ene oni ba ho so ye ni pa ye minister ye director ye manager ne opani bia otu o man na bibi kakra be show wotom Deuteronomy chapter 8 verse 18 was kind awurade nyankopon say ona mo ahoden ama odi nya ho awurade no mo ahoden na odi ahoden abetuma ko aduma akoye aduma discard atodotom demonstration mo ya mo sese shade nyankopon wa mo ahoden a obetuma apia bonten akodi semoni ntimi obetuma pia bonten say wo ko ba bia akoya ade edi tani pantie nyankopon na ye ne ya pa ade di no my Ghana ye sa ya to enchenche e wona fi nukre denya MPP fo won tan konya we sun ko si atemuda ana e ko si wi ase wi ye wo di ase one day NDC maba NDC ko na mo sha ase di no me so owo constitutional rule mu ana no boa sa pepe mo abako obi so baby fine edi se wo so wi mu asa no mo so ya no me den wo mo so ka Dabia no we awiem dabia we awiem ayi 1992 class start here tamana mompani de mompani da jeje edi o mai so na jeje ya to ma verse ni to parliament nko ni to ayi presidential so nko ya to president we o mo say ayi professor ayi Adubuahi ene ayi MPP Frank Bera ya to no be also Woman we abanu etima NPP for onto presidential abanyamba womanto eno mo eto ema wo mo ho no mo kogu parliament eno me so mpe so nye eno so hema de no so entra ho sa obra ayi obi angongo tira ma ya hwe ni emu mai no mo to no nkwan ani he
na apostle yen shadio say because of ye to me awope ye panini awopa na akonwa wo pe ediso enu nti no e wo say wo ma wo bia no aduane embo no because ye den a wo shi market nipa ni dwetire eda honom wo be kom krampo e bi bobosia ekọ ye banks ekọkọji loan na wo de ahye ni dwuma ase na wo shi no no na o pese nipa no onkonkoda on dia boansa no akwakoda na ze de eno na ma Ghana fo hu ni say da bi de ye NDC fo no ya na say de ababeto abontin say ye wo mususu ye ne empanifo entu wo mu na enti ye ewo no na ne wo mu a wo mu de taye kire ne ye ncheche ye wo mu waje nche fa ho ye say yo akuamo on say Barbara kan say Proverbs 12:15 no was it only pajimfo bia ne kwan etene ewo nani so okay ne de otie efutuo no wona yo nyansafo so oni pa bia woni nyansa wajimi no de oye bia no ofi se ye enti no ye na mi ga say wo kum nipa wo hye japade na wo se ni na se Ghana nipa nyina sa ho na obedi ni so hene na wo twa katere matotoria onwe nambi ene namba no awe akua namba no awe onwe nambia ye Ghana vo enye den ya ba ku na bedi akonya no na mo hye nkofo japade ama nkofo ho akere wo ni ba ku a wo hye japade wo ni so ya NDC ni ena ni mi o ya NPP ni eno anza dia wo hye ni ma no nyansa ba kukura ni ena ba mo se ojimi fo bia ne kwan tene ni so wo dia se ebi dia wo mo ya no enye ne kwan no enipa no wo hye bia ebi ku na wangata wo nko wo party members ni bi ena omukwa adoso e won se mo ne ya wudi so wo dia wo hu o no so wudi se mo ne se be ya be hye ayi president no ene na banya e wo ho na se o nya won vedi o yes ati ai bibi ti so de punish no ha obra mbra ho ani na Ghana ho ye yamfa mbra kwan so ne anya bibi ma ne ye be ba choti ha sei okay aye Proverbs 16 verse 12 no Proverbs 16:12 o say ahemfo chiwade ene abonefusem die okay na treni mu na naga etin ahemfo chiwade ohini bia o ye papa no na chiwade ene abonefusem kofo aye di bone so o mi ye nyama mfata wo manu so ne sa ohini no woti akonya no so a no oye pania ema ayi obi o watiza no ema na konya tim ema na hiniye no ewie peye okay so woti ohini bia no enko won pe bone abonefusem na so so enko fu edi na chi no o ba be go we ye kan mahama nim ho hwe so bia woni mo batianze enko fu akwa ko yesi edi emu je se mahama o ba nansi fom ono ye wo leader on ka bibi pa anche wo mo ne de be sie no enye sie wie ana akwa ho ti de me chena se ti wasipa de be sie enye sie wie ye nya rete NDC ayo MPP akota akonya no so se January 7 ya ye de wo mo transo parliament wo me be wi they say ene the parliament ho kwa akoye ye NDC wo zem kuta 137 MPP 137 and opposition ayo France 136 ene ba ko ye independent no ena ama se o mu tiye ye na se o kwa NPP di anmo bitu just one kope parliament o huru so o honso na ban president no wode yise bi ko na se yo enyo wo mu na beka se ye jitum ana se ye yintum okay ana hu sa yes sir edi onka ya nuntum so onka omunya de omoye no na de omoye na nyati Mahama former president misrem pa won go ni nansi won na de akukuruba ko ha ye hye ye say ye bo e be sa so na ajapade bebere sai nipa bi kura tini fa ho ewu so hu enya fe Ghana ye pasundue enti omo hwe e ma bibia anya yiye na de grassroots what and NDC grassroots the omo ye no enye
enye kura anti wo twin sai kura na mahama se le babro kanu se ahemfo eni so ade ni se obehwe na se etim so nkan bio ahemfo achiwade eni abonfo sem te so obi o yo hene bia no so hu ni se wo mpe abonfo sem bi o mu ye ya abonfo sem enso woni wo mudie odi azie enso woni wo mudie na tini mu ani na gbasie enti wo hene bia la oboten ne abra bon na konyo tim okay Nyankopon po no ban wo je obi ani Nyankopon pe abonfo sem woni abonfo entam ware okay no ni atene ne efo ene nante so edi President Mahama omomodia ongetantan nkrofo NDC won say am pese NDC ko bi a mate efro grass roots won ene yesa Mahama no mo nkasa okay on ya mechenu so mo di asam no ba to social media enye omo na dia to yi na eliki ba na aba abonten a ye hunu de omo ye no kure ye no kure so omo na edi sa adwuma no na apostle say no na aba beto dwa na beto dwa so market na startation ye nji ntum e me kura matezi so omo se omo be shi kuma se de ye be shi ye be shi na filling station wo sa de eje tutu petrol ni ba zo tie ya ho no kure petrol zo ye tom bom na Dominica na tufa na konko vie na kwashi yi adan eni nipa eni cars ejapade na se ena mi bisa se en so ben ena ubenya viri sa ade ya mu eni bibia bekoso a panin di o kasa na fe ubia akoma to yem na ubia o ye ade anya bia na o jai so enti ntinam se Mahama omrem pa na Ghana pa so 4 years ni na hwese da abato ni sikoi enti wo ye ho koso ye o campaign enti at the end of 4 years e beto about 2024 ana no boa na 2025 once started ya kunwa no nyame ya dumuna wo saka na asem bia fa na asem ko asem bia de na asem ko so tiase enti mfie na ye kwango 2016 ye na mi ya ye boy ye di plete ye ya 2016 alande wa ended ama say 24 years no ended aba yeah ye bisa 4 years for frasi e de bene na mama so nyiri bi aboroso wonyina na be 62 wonyiri bi aboroso eni 4 years ni wie na 17 years kwa na obenya na amasa ababiewa automatic obetu unsa amasa aka okay okay adi wo ye do munyai ha dwene okay na apostle say omo edi say dwuma we ye omo pese wo mu hunu say anase wo mu yes ani oma we nyina say de be ya ye be hunu say wo mani abre no dodo na susu say nka enie mampanyi asese ye yi no say wonu na endi eya akonya ne ye his excellence na nadanko akufo adum say de be ya basabasa ye we entonkoso emankofo ejapade ense enkrofo J3 enshide anka wonja bibia mu no fama eye NDCF na eno ne sa na be yi kwa asemo abusami ni ye do wasi hene esa kofo bi ku ahirenti kofo ye baza ntino ene esa de meje mu na mu de amawo na asumdua aba se de bi on be jai wo mo bo kwa asemo we de ano ahye enya dia president Nana Akufo-Addo obeti ase ne ati ase cha onu anko boka se obeti ase onu ne pen voice o maka se labi enya dwuma so enya dwuma no so one emra ho se ye to abani wie electoral commission won ena hwe elect president say when a win here when a lose here o kasa wie a asem bia de na asem ko and the same teams me enu bobo kotoko ni ase bobo ro has for supporters say ye be wini 2-0 kotoko say ye be wini 3-0 obi a kase on be hye obi a kase on be wini ana agua huza na your baby friend referee and we gina park no finfin ti ada bobo ro wona gina finfin wona be hwema ball no ya bo amuna kowie at the end of 90 minutes okay and in 90 minutes no so kotoko no be show so as no be show wona dey report uko ana send report class be kono ye bobo hunya spectators be ha dey won ye nso wo a de enye ya won se kotoko shawai how za shawai
ya ba ka ba 5 minutes ha sa hye wine asa kan de wa kwere tuwa edi ye ne ye hye no ye ho results no nada no kore edi revenue no what do mean ko twankonkonko bia wo akire oh sa na abatote abai to ekoso yi ene TV so radio so omo kinka nyina ye twakere eni ye kakere se when eko se na eko ebi de ye hu o TV eso eni de ye tin radio so nyina no de electoral commission no o kan ye no omo the same okay o di ase na na kuburu akufu ado tra 50% mahama na 50% ebi run of gwa ukwa enye o ganze yan ko run of wa enye emran man ho kwan sa ebi wo yi na wie so ti ase ebi de me se na na do de nya de obefiri so enya bi no ya ere me su se me ase onu kra nya pepa no krampo so obejai mu krampo na wontimi nje o jemu enye yi okay emran chese o jemu a enye yi di se onu a efuru na kuma mpefie se me ni bio ebani sa the man advice enu ye nsan koto aba foforo okay o di ase na ba ni ekire nu ebe transfer okay won won ka so mpa bi wa okay o so ayi no so mpa bi wa na ba ni ekire ene de net transfer ye nsan to aba okay aha ohun ya ni ewi ase wo transfer ewi ase ye de mra eye adwuma asugudwe na eba okay edi ya ni mo nwa so wo bi so yo mo se mra ni ho emra nya adwuma apostle show emra ya adwuma wo meyi se mra no ho na fa ni nipa nya adwuma se ye de ye adwuma dia asundwe wu ni betena o di ase emra ni tinya wa nyina na Nyankopon hyehye se na be ye asumbadue nti na o ye sa hyehye ne aguo ana o de amaye edi ya ni mo nwa so fo bi se emra ni ho adwuma na kwa u di mra so o hye dua ase u di Nyankopon mra so a u di hyehye so a diabo be ne wom diabo be ni no mun ka ba bo be bi o mun tiase ni an kan sa edi na ewi asefo eni mpelifo mu de o man no mu di mu adwuma no ebi nso aba sa de no mu de ye adwuma na ditam bia no o man no asundwie ennim asundwie ntimi nkoso ebi ne se ye huni yo le di abatu emi ni pese na ewu abatu ni pe ewu ye se verses mi de sa no mate no ni bensia ewe ni bensia eyekuma ni bensia yewe ensa ni ba ewe se NDC wo se NPP wo ye ntimi hu eso ye den ya NPP wo NDC wo they say more 6 votes for next 4 years okay na so buy na apostle yes enti say ya wọ́n nso so nyoma adwen say court wọ́n beko because bra wọ́n call wọ́n ye protest ye NDC for followers and answer supporters no ebi ye protest ye last week ni mu say nko mo de call EC headquarters na ni o makwa kire say enya de so wọ́n beje ye result no atum na enumu tear gas ni so share like hot water ye digu wọ́n so no enumu no ye NDC ye press conference ma ye nua be ma Sami Jemfi so ye communication director de ma wọ́n no oba abonten o de ensem bi ebebebe tuju ache so chemu se ba no se court dia option womo pam na womo ekọ na obi ntimi enforce wom na se wo makasa nsem we na ye chat we so aba beto abonte no wo hwa dem bi ma na ebetimi aka na dem bi ma na ebetimi aba ebetimi asesa wo ma dwen dey free but for sem a wo pese wo enye ehu yo akua medasi sikapa ade bi wo no ma agise Nyankopon bem pahu nyame kire no se urade amemu a enye yi timi de me mpa bo ni se otumfo Nyankopon wo mrem na asem bi ya nso mfana asem ko de general substitute ene John Mahama former president onu do be kan ya no party members no on befa de ekoso eja hihie no ne ade nyina no eto betwa hwe wunde ndi amekaza maminka ayibi nche wo Ecclesiastes chapter 8 okay verse 4 Ecclesiastes 8 verse 4 ewurade asemni oje mami everything no me say di ohiri enum asem so
onyankopon as entem no nti nyankopon asem no ewo nipa ho nti di awurade di ayi ohene animu asem so empentem infiri nanim enko enyina asamone so tienio na de eso na ni nyina oyo efiri se ohene asem edi tumi na hwan ena obetumi aka kire no se edi na wo yi ohene biara nu asem edi tumi de opani be ka no eno ano fana ebeye adwuma 2012 leader no eye MPP leader no na kukwado e ka so me enkokoto no omukoi nokre ana azuma me kanya no kure nokre sen na okufwa ai Mahama former president enti me chese so wono no de obebi na no aka kire sa ai NDC grass roots anasa NDC party ni nyina no they will take it. Okay. Woman to me trying to move what Bible so hini bia na numu ansam yele ene do to me the hini ba consent to come ba wa hino do di animu no eno ba mana ba yes do ba kan won ba ye okay ana hu nya me che no hwe ayi last 4 years ye to aba nanado ewi ni ye no na no bobo no na o ma ye na mu atai di na ai Mrs. Charlotte was saying na if you feel friend pa na ho so pa so on come on abedie yati ya say Mahama fre Akufo-Addo a congratulations kan ka je so odi nkunim ansana Charlotte was saying otumi abetena bonten ade akasa so edi ohene no eye Mahama no e kan se na Akufo-Addo me bo abaso wodi nkunim asembia fana semanko asembia de na asem koi gane mo anya dini edi ohene de nyangobo ka so ohene nu asem di tumia is true bese ya tia ye ka sei na sante hene otumfo a wote kokoso obie na no de na no tumwa eno so ebe ya adwuma okay odi asie sa ayi 4 years ago kra no bete so okasai no kre okasai yes ahimfo no won gana hanyina no wo kasa ayi achemu hene eni esirem vo hene eni ahimfo no nyina ba mu a wo mo no asam no wo sa president no yawa ayi wo lusu no so wan tie wo mu a omo ba ho adwene na apostle does it mean say and I say like me tiwasi abache say de ekoso ye mampanyin dada John Dramani Mahama onim ho hwe me anu dia na me ka say me timi hu so na onim hu bi and I say but no kasa ebe ya dwuma okay so hu wo so Mahama timi ka say wo mo fe janko toto enkrofo ayi filling stations en hihye enkrofo store SSN enkrofo niema minyi se obetumi ayesa minimi ni tiri minimi na komam okay so ti ase but oyo pani no ye yi no ebi a ontumi nyesa so hu yam chen na nipa ni bi ze ye ko bi ho no a se football teams wo ye bobo ne ye hye ba ko a basa baba ho anu ma na supporters wo mo na go basa ba ama bi pray na bi ko ewu okay ana hu za ko to ne ha match bo Ghana ye Ghana ne tie kotoko chairman no ana se ayi captain ana coach eno ka se entokwa bimra dabi supporters na esa nti omu ya ne kodu bebe na mpanigo na kasa kire wo se mu nyai ansa no mai dai omu jai na samre so ma se ya de awie wo hu nyame cha edi supporters no ekuo ma no edi no me tam ya me yam se Mahama on kasanche ne nkrofo obiana no kasa awunyangobo se ohina sem edi tumi na numa sem di tumi ayampanzo nyese yetro okay mimi nka nkontobo sem bia nkyerɛw ohini bia na numa sem di tumi wo kasa na sem bia de na sem kɔ okay apostle ye beba eye usu ebiemu na yenkenkan eye comment ne kakra ababeto eye yapno so emfama eye ahwefo ye ansa Israel say welcome apostle forget them or say asemo Ghana for crowd
Why? And Saint Israel Sababion was say this is an act of inhuman. You are destroying people's property and livelihood. God will punish them all. Good morning, yo ya jo. So the true GH so chia apostle no so den chia de among Wasanso Ababion was say what the NDC is doing in this country is very unwise. Ofosu Ampofo must be arrested. Yeah, from Kwejo to 4 and so Edia they about saying I learned they demonstrate at Volta and some parts of northern region. Do they burn stores there? Why Greater Accra and Ashanti region alone? One also so Edia what they ever no. Okay, George Aqua or see you must go see do enketia. Na one and konko kuno. The 2GH there boss say Ashanti Koforidia Takra the Accra markets are being banned by NDC. Why not Volta and Northern region? God will punish NDC. Mahama is aware. Apostle, okay, the truth say Mahama we are aware the Ekosono yeah, military doctor and so they ever was saying you people should not do what is going on in Nigeria. I am from Nigeria, and if you people are doing same thing in Ghana, many will die. Your Ghana brothers and sisters, I have to talk to you guys. Okay. Yeah, as someone for saying Edawade Abosin Nanado and his MPP government is playing too much with criminals in NDC party. Apostle, yeah, the comments ni bi ebesi ahanum na yen buabua eye ebi ano. Yen no bi Edawade eba ya wo chemu say the NDC for ye na enye ne kwanso ye Frank Kwadwo or see any demonstrations akoso ewo Volta region, northern region. Then so ebie ne hono mu a wo mu ye demonstrations ne ewie ye ne ate say bi a stores bi ahye ewo Volta region ne northern region ba eba no Accra ne Kumasi ne de keka ho dia enoma ekọ eye eso wutie ne nsem a na does it mean say womu nim say Accra hanom na womu efa abano enu nti na womu yes abasa ye na according to any statement say protest across the northern region ebi akoso Volta ba ye nhihye stores ewo ehonum eti northern ni Volta for no omu ye nipa chen enkran for Koforidua ne womu makeka na yo sigape o se empenubo wa semi a omu aka se asewa omu ntankese a etunu hwe okay asewa mu ntankese a etunu hwe ena akwara bia nso be koyi ase no be sumpani nso no otua yesika nokre won ni ba do be ye no ena ebeba so Psalm 34 verse 21 Bible say boni bekum bonefo de omo ya no wo mu kreti amane kese na ato omo because boni awudie no so kreti ababa wa house okay Volta region, northern region, upper east in Munia the Ade, Yanshin compost stores. Other than the southern Ghana, Kumasi and Krai. And in some places, no, Moses war. And the end is Vonia. And then Vonia. When in 2 months yet. When 2 months, oh, the Omoyan, almost but Bonin about man so. Munko kotum fa asamu nkwa ene bu yama nka okay musi ebeshin comfort stores ebeshin your friend say nkofo very stations ahini enkoto petro don mu ye kan asuma mu dia no asia ni say so na baby dia mo so wo hye baby na mo hye no ene me di ka kan say ene mo fa janto Ghana no mo hye Ghana nyina mo yu amba tra konwa no so na ye wo atwe ni akoduo ene mo awo Mako maba no modi omuso ine asem bi adna asem asem we ase ni say ene urade so boni be kum boni ba wo yi okodu nsa no ahwe wo de so ti ase ene o ka tere o tutun ya utwa na wia wo ni na wia nokre o de yen na Ghana wo anuanum a ye ne wo Ghana nyina ye anuanum ye busua ye o ma ba ko enu Yakobon na de be pia enu de asase wo ya man eno say do baby say enyi wo hene sa zamba na onti ase a Yakobon sa che kwa yen fa so yen solve problem fako court what did you court ye can say am favor wa wo de tan ba bi enye ba ko fo na etena so akosi ewi ase ewie
wo so da chimi abere obeba na woni de ndi o ye sa ni na say Ghana bato na koyi sikasem an so power no bedu nsem a wo kwan nyina biebie when you sikedi wo peduma wo mre because to whom you know Ghana done koko football bo odi eni wa ye mpase ma wo so na Ghana tie edi wo aban no ni mu a wo peduma wo bre wo be bibia eden edi aban no nkofo se MPP wo we omo edi na busuafo omo ni ga mo wo mo obebo wo mo wo mo na busuafo eni ni anu ni adofo ani ni kuombo ansa na bibi kakra chance kakra dawa wo bonten no opie wa hyo eno kwa na bena ayi na busuafo e besa na wo so epie wa hyo bi edi ayi koko football bo edi si ni MPP sa na tie edi se obi di akoyo se no o pese o fo so anu no ba no so na busuafo e be di ni yamen edi na wo koto aba no a ka hu se Ghana kwa ba ye to ye no yakopa adwuma edi amankrofo bi na katua ni di okwan ni connections ni ade a okwan nyina no o ka eto ye sika no a o de ko ni fie eni na busuam so nu se na ade ni sike edi no obi a be kwan na ye wo ba ho edi ye ni ye to aba ye ni ye di aduan ma wo mo no wo mo mua ye wo mo nka ye edi ono wo di tumi ni manu a no di tumi no wasa de be wi Ghana fo Ghana mu wi o ma we dabe ne be Debi e kan be dabai won yango bo so atum ye resources bebre ye sikan ko na na firi mu ba enso de tie wo ska bebre wo japade ye yango bo de adom ye enso yentimi nko ye ni bia ene unemployed wo kai wutimi kai university for first second degree wo o what the association unemployed association one thing koso any ho I didn't obi awie university obo first degree what about the second degree no nya adumanye ko enwuma bi ankofo bi ye obi anem ya hwe no feeling kwara abrem awie university e ka ne papa ne mama abonye kuma what nya adumanye so no mo hye nkofo ayi adan any cars any store any over say filling stations yes anu ni ye mo oduma ye ni ye mo oduma ye so e di sadie ni nti tumi ni ye de ma wo mo nya kwan di esika e di wi ayen e di ye bibi ma wo mo ho no enu nti no mo yesa na apostle ama enu nti eye military doctor wono do so wo Nigeria na so wo hwe se de enioma ekoyi a military doctor wo so wo hwa ebetimi akwakodan ya se de ye Nigeria na no ada mo ensas yi a esore ye wo ho no ma ye mikrofo ewu ye no bi betimi esi eye wo man Ghana emu no so hu ne sen eye no kore se akue se military doctor okasa so e say you first anamwa yentimi engineer so nkase because of nidinti yentimi engineer so nkase bi oye so ye military doctor na so yenso yani de edikan ana osan so ye doctor onye mi paketwa edu onim so yasem ana onim ekon a eba omam ana oni de onim ne ekofa ekon enso ba omam so Nigeria o hwia de Nigeria ho so no tie woni de ekoso ma entokwa esore Nigeria so ana o ka bi sei edi anaya se de obisa me no bi tumesi Ghana ye de empire ye bo se Ghana nyame hu ye mobo no hia no wo Yesu Kristo dim ne bi ama na entokwa bu o mama wo na so ja ni bi o ka ye ne Ghana ho bi sori a ene wo no be si ene konkra e be kon miami nipa bi a mo kan sa asam mama so ete tani ye be kon so ye ni ga dem te hwe so Ghana go amu ya mo se we ni ye be kon wo no o mu nim se le wo sitie na wo si esi o man mu a ni be hu se yes se ntokwa we emfaso ni so na nye esaya de e di mo Ghana bo ni adwene se ye be kon ko si se de ebesi okay
na so nya ni kan sa asem ni kire mi akuya apostle akunyo wa he obi kwa so no wa tue sika be se 800 million no register no agini o mi ka se kwa bia ko bo obosia loan ko bo so kan hye no mu ni ade nyina loans eno mu ndi agini magum wuli ja kotumu ahye no ara wa bodam wa agini nyaduma wunya nipa dia di ye wanya odanu yemfa ni ye yonko we enu na wona ye o sa anka nya ode no kre wo ma me na no store ni ye ni sa anka nya nde wo papa ena wo store ni ja kotumu ni ahye na anka me ode enya ode politics nti amanyosem nti akonya wo partner so na nso onye sika bi adi bribe ni corruption watimi aye bi na sika bebebe sa akonya no sika wo ho no enye sika ketwa so ho sika agase ye bob adebo se no ba ni no etua na de ekoko ni etimba ni oye no ni ade ni edi tuatua so edu oba no wa chamienu no ni mpanifu ebe no ni edifon Nega kemi ni adi ya dumano. So, it is African politics. Sika samu no. It is nipa ne bewu. Okay. O kumi nipa no be nya tumi na mfa ho. Yes, e be kumi nipa near the politics. Ye be to aba. Any presidents. Any penifon. Share. Abua, anyama ekoso no. Ehu Ephesians chapter 5 verse 12 o se niama ni nipa huntayen. Nipa hunta eye no eni wisi ebodi mpo okay de nipa jesu mo se ye no ansam wo ba bedi tumi no eni wisi ebi ya no kan eka sare ba ba okan Ephesians 5 verse 12 wo kwa be na apostle yenhwe ye ebra na wo kasa no mo kasa bra ye mame Charlotte se tama no ye easy boss yes o declare ye se nanado eberin na na so declare ye se wan rin no ye mampanyi dada John Dramani Mahamo no ne fa phone de efre na sense wono no so agya tum se enya de se easy we ye mame Jemensa na result o de ba ye accurate 1 GN tumu ene engine tumu Charlotte says that worker. The make ye papa John Dramani Mahama make say enkane no de no ono na frɛ ye congratulate na nado say wedding kunim ansa na Charlotte say etimi declare say na nado na afa akunya no na say ye mami Jemensa enso so ebebo results yi for year 2020 because ono na ye easy boss. Now onu so bebu boye na still in favor of MPP. Now we DM ye man panyi da one for phone amfre na won mom or have a press conference ka say won je abano entum EC Jemensa na results or the abano enya no kure no won ne say we no no kure bi ewom ana say EC no na anya na dwuma eyi anu ntu no opohu ne say like katasumi mu aso ana say trobi ana say like ntwegu mu bi akọ so Agua hwe otie bibi wiase e won mpanifo say etwamene bia osuro ayeyana okay etwamene bia osuro ayeyana ena onipa bia nso wo ye ade na onim wo say omo ye obi asem bia kan say if thief man ten God laugh okonvo bi akuwia okonvo ade a nyagobo tesra no osere so obesere edi NDC NPP no wo mo kunya na ewo no wo munim game wo mu play no ho kwai obi vasu wiye mu no wono so nim the same thing so we said that in city and no say ekobani say ya na ohun ne wonye ena isi no so oye mistake kakra eno kwa de ho ameka what the figures edi kayaba am ya te ase ama obi agbaje so omo ye wi no omo agbaje so anya za e se wan san for figures bi ama sa de foforo bai ena de foforo bai na the first one no mistake bi wo enya correct papa afa na de correct one aba ade di na won tenase na won to mo ase answer assess eniema edi kan ye mansie ni mu ansa no be bi o no ayere akasa una be bi o kan ba ko ye o ma wi ni abose wo sa ba be kan wo
opposition no obeti ase anti ase na anti ase kira ntina je sem funso yes bibi etimi si a na firi yisi no okay do won me dia kan yin bi ho numa duma avalidan oh no on for results ma ensan be kan fufuro we chire okay Charlotte said yes or the buyer or no to me on for results fufuro ensan so ama e chire I didn't know who the other now. We are here once. Not so because pinches no money. A dear, you got granted percentage, you know, about 50% point something percent. No, it's 47 years to 48%. Ah, what are you trying to tell Ghanaians? Who can say naturally? So, maybe, Bibi, echo yet. In Tokasamune na the idea. Na mama no ka hu bi. I mean yes, me dey make so ka hu bi. Because I say so mo anu ye mienu. So anu ye baako. Okay. So because o man mu enyina nipa ni nyina ye to aba no, wo ne ye hwe wo, e na obeka che. Aba wo so beka asambo wo so e wo akire. Oh, say na enti ase ye adwuma. Enti me dey say mahama ne mpanimfuo. O njai e ma ne nka. Ne ka na ye ntena sundwem. Won prepare here for 2024. Okay. The 2024 no ba na his no to obesa mo na tana wa ene ono anasem. Okay. O be change ni so ono anasem. Ana me bo. Asem dia no kura ho mo ese ye ka. Asem no kura ye ntu sebi. Ya ntu sebi. O jazie. Wa bubu abaka ma ye nyina ye tigana ye hu se na kufu adira e di akunya. Wo se wo na di ye de na figures ni mo na mistake wo. Mistake wo mo ba ka se ye de. O be kan se. Eni wo o be ti ase. O mo nti ase. Enti ase be ye aduma. Enya aduma. Ma yes, enya yes, no, enya no. O nya me che no. Eno kwe. Asama obi e wa no aka no. E ko se pe empepa. E be da ho sa. So, e di obi e wa no aka se bi, wo ye bibi ne se, wo ya obu akonta bi a. Obu akonta bi a. Transi bu ni yie na ti ase. Asa na dia batu yanim. Because wo bu akonda no, dia wo ye nyan, yesi adwuma no, obi zu wo NBC ho a, oni madwuma no kaw. Obi zu NPP ho a, oni mu kaw. Eni dia wo ni mu obi zu ni mu kaw, wo ya lawyer, obi zu ye judge. Ana me boa. Yes sir. Mu ye mo sua no, ba obi ye judge. Judge se no zuzu, ye sa zu wo pani pa wo da no. Ya judge sia o ye mo pani. Na wo Ghana, ana bi no wo za. Obi wo ho no. Eni dia wo ni ba bia wo ni mu no, obi zu ni mu kaw. Akwa anya se bi di atu o. Nipa nyewu ni se wo ni bibia. Enti yesi no obi tumi ye segment bi. Obi be. Ye Charlotte se bi wo no. Ye nya wo Jemen se bai. Ena Sanso na so free wa ye benya obi fu. San ye benya bufuro. Na kore. So ti ase. Avali dan free ho. Nya ye de bufuro bai. Enti ni be tuma ye tuwa ye be bre no organ ha. Enti se wo ye tuma na. Tomu ase. Boyame mpae. No tu wo Yankopon. Ma ho ni die ni nyansa. Because asam na wo ko bie wa no aka no. Tumi di akiro. Ese di tu obi atumi ti ase. Enti wo calculate a wo ye ode no. Obi si shedem. Eku that computer ho. Wonu so wake. Enti so want man dan sania. Ese Nebata. Ebata. Ka wo ze nipa no. O mo ti ase. Okay. Oh, enti wo ni mo obi ni mo manche. Obi ni mo mache. Wo ye soja ni a. Obi enye soja ni bi. Obi yesu jani bi. Oye posi obi zu ye posi ni. Obi. Pani wo AGP nti onu gwa na AGP. Enti obi zu di ni AGP bi. Obi su betimi adi. Nyame adwuma ye ya sofo. Mimi ya posi. Obi zu ya posi wo Ghana. Obi su ya. Ebi ko obi zu o ye de echa mi die. So, enti wo ye bibi a, enti o bi ne ho. Wo kan sama to because wo de o di betu dwa no. Wo hwe ya, ebi wo ene no me ne bebo ma no so. Okay. Was who no be a tio. The don't go no can't cross wa. The problem aba. And the problem aba. And the problem in Swabin. Young for filling stations, for stores, any Japan here, essay. No, you have your calculations are we. As a brother, can. Okay. Many make us a home one year. Next time, or yes, help you. Your trouble, all one tenancy, access and Yama, and what can see a new year. That you over catch once and for all. Here, Pebako, and yet. Okay.
enya say yekope wa di ka we chezo wa sa be ka we enya ne sa yankopon ko nkasa sa yo apostle wama yate ase ne enche bia ye de nkomodidie no ebeba na wie ya ene sa na nanu ada kantamanto a ehye ya chese nkofo agapade ese ye no nenti ababeto ye ya pono so ye se aposifo aye nhwehwemu ama chese ye papa bia ne din ede Daniel da Komla awedi 41 years or no NHS woman sa so ni mo susu se chese wo ka hu ebi anase wono ye the prime suspect ye be ka ne sa se prime suspect a womo ensa aso ni mu na womo nsa koso ni mu krampo na womo nsa nso ni mu bi Ghana ye Accra ha ne akasese yo je se wono ani mbonefo sem a wadie na chese nko de ne hu ka ye enwura okokopie mu wo ye voter region ho ai entinano eye efiade na chese ya aposifo enya eye hint ne ye nam omo investigation na ekoso sisi womo nsa aso eye nimu a chese yadoano a wono so oye NDC ni mapa na apostle de ekoi zikape ewiase onze urade se bone be kum bonefo nokre o kan use abonefo sem so abonefo sem ohini bia ompe na de ohini bia pe ne se tren e be ye adwuma okay ohini bia so nimu sem edi tumi na mra so owiase je nyame obo so ni asase no nhye mre ma ni power asase so se ye ndi so edi wa ni mra no so a ohu be kyereo so ohu kyereo ade ni na wudwane yesi odi poni edwane wo bra obi ampa ena ba no so aye hwehwemu ena akoso mu twom edi ave na mra no eni ni bedi eni so ma kyerede a ye da urade ase ebi ani nyina nso na ebi ana mpa na on etechi na nzi ya ne kantamanso emi se last week ya kantamanso kesiye ya kika hoshi ahye nye kuma amafo su emma ne mema bosi akofo ne yadwuma na wonu kus politics nti si akwa hyewo uze eni bebi timi di asamo a na odwene ho na wonte ase ena Jeremia kan Jeremia 5 verse 30 wasi ahombode eni ahodwiridie ene bekoso ewa asase no so ahodwiridie ni abode ahombode tese enima aya ahomete enima yentibida enima besisie ya otia uhuna na odwene ho wonte ase se ade na tuma happen na so nipa na ye yo enipa ene ye de senior nipa na hyase aden apostle eno na still amagana fonti asesem se we krampa yensa so no wasa koye NDC ni no eno mo wo mu hunu se ye dan ya na ye mampanyi dada John Dramani Mahama wo benim eye ehu ebi because wo bi antimi nsore waka na so wo sore ya because also wo do NDC amanyoko na enti no de eje kwakoto kantamanto eno na wo mo nti ase wo mususu se ebi ana panyin pa no wo kan hu bi ana se ne nkrofo mo hye na se ne de keka hu no wo mo eka hu bi eno nti na ma nipa no ekokodi isa abonefo se on se ekuya de tie se on se nipa na odi se adwuma ya chon ye be investigation be ba case no ana me bwa sir enti ya cheno no ba ne be tutu na mo se enyame ya no no be kire ni a ekoso no ba bi efire no that times case bi ya say from above ezen peniwo bi hise kire ene odimi hunu peniwo gwa mo so yo yes ageze nipa no a odi sa route nechi o shase ene obetumi adan ama a chese asumasi ene sa so ye den onu so nka nka ne nka je sabi se Mahama mpo na shase a o monidi o tumi monidi so ti ase na mo de ya chene no se a police wo awo maimu emra so ho ene obo obi ni yo wa mo obi di yo ya do awo eti etoto anu a judges no they are very clever emra nimfo lawyers of the law omo ho edi omo no ebe ni nsam omo ni
wo se mo na bagi kan ena mi ehuni se ade no eyo ni da ho na ye eyo ho na ye se ade ni nyina eti ye de ubetum ane be fa ni wo se so wo nyame chen enu sa na tie eni so mo mpani dada Mahama ka ho de me I can say it so o ka ho because Mahama de ono say Barbara ka no wo yo hene e wo NDP party mo bra mo nipa we so kiase edi na numa asem edi tumi obeduma ka se munye se o meye dia mo ye se ni se munyai o mejai ni na aha Yankopon asam ye no kore so kiase edi me te anu eno kore eno me de ye adwuma eno kore ho asam na me ka so John 3 verse 11 urade Yesu say die ni ena ye ka de ye ni ahunu ena edi ho adanse so edi me no na me huru dia na ka sese na ena de minim eva asam na obisa mo no ena me so meka so ti ase edi ya chi no ne edi Yankopon ase se ya chi sa nipa no edi emra ene no enkonkodi so ti ase emra ene no enkonkodi na Ghana ye nyai basa ye entokwa na aba ye koto keke akuya aba ye di kukromutie koto keke na Ghana ndokwa me yana mtiasi wo ko sanla ya koto aba ko yi uma mpani ani umpani bo a be hwe ma no so entokwa bi wo ntokwa bi anim entokwa be ni wo asade wo me dwene ho a me ntiasi Yankopon ko bo so ni asase won tini passe wo hu ne won kan che nipa bia bio de Yankopon ko na numu nsam nyina asa nipa so dey too much wo nipa mo ebi mu ko ye nyene nipa be sesi o ma wuwe wo ye no wo kwa sam ado wo go pie asam ado akuya na wo bu asam ado se ebu sa akwan so wo bo amane de enti a be pie bi o be ka about 20 wo Luke 12:47 urade Yesu say akwa oni me de wura pe no anye sene o pe no obi twa ne ma bebere bobo bu asem efe na amochi ono be di sa adwuma no we go so be na so abaso ye de nkomodidie no esia enesa o final words unsem a odi betwato ne afutu a wode ebema ye de ekoso ye ni say no de abeto dwa na se de ama ya nya ntie ye se ndisufo ene sha se de ekoso nyina den na obeka de acherewom akuya nyame shira pa onze me de me mekra ne se ade wo ye kasa nuru dum obi amfa ene duru dum kwa so anafo ebi mu mfa nyere emfa nya adwuma but we like peace on my way peace ni hia nipa bia asumdue ewo nchen a asem bia ni ho ohun enti de maka ni se Ghana fo nyai etutu asem no na edi ohaw ani amane na eba edi owuo ana eba ene bi gura wa mu na pra wadi demo wutimi ko yedma biu ave later no hu se de wo ye se na sabi enkwasi asem so endi to asem enya enti nothing upper east numune water Ashanti region east numune greater Accra region yema bi ekoso ni ade no munyai ohun na enya de a bibia woni me there is time for everything endi wo bre ba na braba so ohun na mchen wo bre ma ya tobo ase tenase eza oba wasi so na power mempre to wase bompaye na awurade wode no ewo mu awon sabeka be ma so the same thing NDC sa ayi grassroots won say am pasa mo na mo yesa de na yesra mo munyai bibia manenka na mo wode mpanifo no court no mo pe a o mo vanko na asem bia emfa na asem ko na ga na e ho ntwe na ye ne ekoto aban eni edi mu si ho so mo na me so NDC babawo MPP babawo eye ne ekokromoti kuru ya eni edi ko tintim krata so a e ma obenya sa atumi na mo nwe ho na Ghana aban eni mpanifo no ya no mo ta nwene ho ya so ne edi tumi ni ma mo eti ye ma mo tumi no ye wo ho kwa se ye ka de ye pedi kire mo e wo nyansa ni na mo muaye na ye niema enkoyi a o ma no se na mo nwene ho na mo nyema ye ni ye ninye ni akoma ntoyem ni emfa ye na ase ma Nyankopon te ase bo me da urade ase nyame nhira Ghana eye apostle adma prempe na motimi nka no God's watchman the patro me number ni o pese ni a mpabo bia bibia pese uhia hawo ni a de freme na me mo
home pai ma Yesu di mu we home beto if you say me Nyankopon na so ame e wo Kristo di mu 0544 2626 14 0544 2626 14 and 020 70 200 11 020 70 200 11 Onyankopon so dwie enka gan nyina wo Yesu Kristo di mu amen amen. Ebusiafo aha ena ebre ebema ye kwan ama ye de yenkomodidie no esie mo amunya ebre esem adaje ehwe yen etie yen mu comment amode eba ye ebre ntimi akenkan eye ni nyina nanso so ye beda eye Jevan Emmanuel Savide ye etonam ena ebiem nso Salim Lawal ena ye okay forget them and you hear the true GH and ebiem so no woda achi intisue nyansa na jai okay ono so and ebiem so yeah Yusuf Aliji and womo keka we ntimi bobo eye ni nyina ha and ebrebe ma yakwan ama ye DSA subscribe to your channel no so wonya ya like videos na share all the social media platform so follow your IG page and your Twitter page so @TumaGH_ Facebook @TumaGH ebusia for your DAC edienso ne yemfa NC se enchebia yesanso another life esanso ebehhehye eye so said ya wo bo aye ema ye kenkan anase ye dwumede yi ekonkan ebi hia se obeksanso ahwe yesa ebiemu na ne wadwencha wo fa eye sa ensem no ho ensusu no watimi wadwencha wo efa ho atu edwa na ensembusa yetimi akenkan ama onyamuhya munyina seda ne da mo hwe ye midin ekesi kapa dasene yebesane hia too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great kankambukacious ability worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Too much GH.